Кеншілер қаласының мерейтойына еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған жұртта есеп жоқ. Негізгі мерекелік кеш сәл бұрын Шахтер стадионында шымылдығын түрді. Шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып отыр. Бас аяғы 2 сағатқа жалғасатын бағдарлама барысында 3D маппингтің көмегімен арнайы театрландырылған қойылым көрсетілетін болады. Сондай-ақ отандық және шетелдік эстрада жұлдыздарының қатысуымен концерт ұйымдастырылады. Айта кетейік, қаланың 80 жылдығы қарсаңында бүгінге дейін шаһарда 300-ден аса мерекелік шара ұйымдастырылған.